Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбитигэр барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Эһиги көрөҕүт сарсыардааҥы саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыытын бүгүн балаҕан ыйын алтыс күнэ үүннэ, нэдиэлэ күнэ күүтүүлээх кэтэһиилээх бэнидиэнньик онуттан олохтоох бириэмэ хэттинэ ровуна 30 мүнүүтэ ааста. Бииргэ баарбыт эһигинниин Борислав Степанов. Онна Карина Семеновнаттан да бэйэм аапыттан эмиэ эйини кытары баргытын кытары олохум баарын көспөтөх намно ыраатта намно биир неделя ааһа оҕуста. Оннаттан Бу сыра аайы таҕыстахпытына, Каринаҕа хас биирдии нэдиэлэтин күнэ барыта кэтэһиилээх эбит. Хайдар бу кэтээн көрдүм, һэм маннык тураарыл. Бүгүн кэтэһиилээх аптуорны, бүгүн кэтэһиилээх бээтинсэ да. Күүтүүлээх кэтэһиилээх да. Бутан биһиги онно ааспыт нэдиэлэҕэ буллаҕына оонньооппут, көрүлээппит, онно буллаттан биһиги биһиэхэ манна хадаанньалаабыккытын биһи толоруппут. Ол курдук мин бэһэ балыктаан кэллим. Бу Карина Улаана бэйэтин Инстаграм Инстаграм сирбэр эмиэ түн үҥкүүлээн көрдөрбүтүм диэх хаһыбынна таһаарбытым. Битии бөҕөтө. Онон оттон отчуоппут барыта баар, барытын толордубут диэн иһитиннэриэхпитин баҕарабыт. Онон ким ото көрүөн баҕарбыт киһи була биһиэхэ киирэн көрөөрү биһиэнни барыта отчуоттаан баһан дьэбитти. Онтон буллаҕына тугуй бүгүн туох эрэ миэхэ хадаанньалыахха дьоммутугар. Аны аны эһиэхэ диэ то биһиэхэ хадаанньалаа да хадаанньалаа хайдах эрэ туора гынар кудук буолабытына. Ол иһин баһаалыста блин Карина туох тиэхтээхпит дьоммутугар. Онон оттон номнуо үөрэх кэмэ саҕаланна, балаҕан ыйа булла Онон оттон кимнээх эрэ билигин хорох оҕолор оскуолаҕа үөрэнэллэр, хорох класстар диэн хорохтор дьиэлэригэр. Ну хайдах быһыылаахтык билигин үөрэнэ сылдьаҕытый, ону биһиэхэ хаацкалаан ыытын диэн көрдөһөбүт. Баҕар хайдах эрэ оннук күлүүлээх им түгэннэр бааллара буолуо, хайдар киһи. Мин рубашкалаах оннулааты мен шортиктаах олороллор инде Онон биһиэхэ WhatsApp илдьиппитигэр ыыта Нүөмэрбитигэр ыыта олорон диэн этэбит. Аҕыс 94 209 22 62 нүөмэргэ барытын күүтэбит. Онтон манна эҕэрдэлэргитин, онно хонуннаргытын эмиэ ыытын диэн этэбит. Ону таһынан биһиги онно аспинелэ хоһооннору бии киһи хоһоон аахпыттар дьэ республика бүтүн бүтүннүү барта хоһоон бэти ыыппыта ол курдук була бүгүн эмиэ тон өскөтөр эһи хоһооҥҥутун манна сүрэхтэниэхтин баар буллаххытына эмиэ ыытаарын биһиги манна сүрэхтиэхпит диэ. Оннооҕор манна дьоннор били Ити били маарын аахпыт хоһооҥҥутун биһиэхэ ыытыннар баһаалыста инэн көрдөспүт этилэр. Онон оттон кытаатын биһиэхэ хоһоонноргутун ыытын. Уонна Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр тугу этэрин биһиэхэттэн истиэххэ. Кин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 6, 8 градус сылаас, күнүһүн 14-16. Илин эҥэр бүгүн сарсыарда 6 чааска 6, 8 градус сылаас, онтон күнүһүн 15-17. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6, 12 градус сылаас, онтон күнүһүн 17, 19. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 6, 9, күнүһүн 12, 14 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 7 градус сылаас эбит буоллаҕына, күнүһүн 11, 14 градус буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 7-11 градус, онтон күнүһүн 10-18 градус сылаас буолара күүтүллэр. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 6-11 градус сылаас, күнүһүн 8-15. Дьааҥыга сарсыарда 4-6, онтон күнүһүн 6-7 градус. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 3-6 градус сылаас эбит буоллаҕына, күнүһүн 9-10 градус сылаас. Чугуса куораппытыгар сарсыарда 7 градус, салгын баттааһына 752 миллиметрга тэннэспит. Күнүс сата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секундаҕа 5-10 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Уларыйа сылдьар былыттаах, сөҥүүтэ суох диэн иһитиннэрэллэр. Күнүһүн дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар 15-17 градус сылаас буолуоҕа. Дьэ оннуттан бүгүҥҥү күҥҥэ туох сонун баар эбит былахына ааҕарбын көҥүлээн. Ол курдук Россия Арктическай зонатыгар киирсэр урбаанньыттарга страховой взностарын 75 бырыһыаҥҥа тиийэ төннүнэхтэрэ. Субсидияны Уһук Илин сайдыытын корпорацията биэриэхтээх, субсидия ылыан баҕалаахтар Арктическай зона резиденэ буолалларын бигэргэтиэхтээхтэр, усунуостарын төлөөбүттэрин туһунан докумуону хайатар даҕаны ыытыахтаахтар диэбиттэр. Молодые профессионалы идэлээх сатабыл национальнай чемпионатыгар Саха сириттэн сүүстэн тахса киһи аҕа хайысханан кыттыаҕа. Быйыл Саха сириттэн 104 киһи кыттара былааннанар. Кибербезопасность уонна машина обучение большие данные хайысхаларга Саха сирэ бастыгытын кыттар. Кыттааччылар атын регионнарга кыттан уопутурдулар, ыҥырыллыбыт менеджердерге дьарыктанылар диэн координационнай киин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Өрөмүөн кэннэ 55 тыһыынча 609 куурусса турар кыахтаах. Саҥа сыах 2 сүүс сыл бүтүөр диэри 62 миллион сымыыты биэриэхтээх. Дьэ, абытай эбит. Республика киинигэр 26 нүөмэрдээх орто оскуолаҕа маҥнайгы В кылаас эбэҥки тылын уроктар. Ыытыахтара грант куонкуруһун кыайыылаахтара ХИФУ аспираннара Прасковья Давыдова уонна Изабелла Баишева Германияҕа стажировкалана барыахтаахтар. Онтон Хотугу сулус оҕо киинин тутуу бырайыага оҕо эйгэтигэр бастыҥ тутуу бырайыага анал аат хаһаайынын ааттанна. Наҕараадалааһын үөрүүлээх тэрээһинэ Москуба куоракка былаан ыйын 28 күнүгэр сэттис инфраструктурнай кэнгириэс пленарнай сессиятыгар ыытыллыаҕа диэн иһитиннэрэллэр. Кыттааччы уопсай ахсаана 1500 киһиэхэ тэҥнэһэр, ол иһигэр былаас уорганнарын представителлэрэ. Ол быраас киһиги ити молодые профессионалы диэбитин курдук эмиэ үчүгэй баһынаннар биһиэхэ кэтэстилэр. Ол курдук буоттан бүгүн эмиэ биһиэхэ арый ураты биэрии буолар. Ол курдук бүгүн биһиэхэ олох кэтиһиилээх ыалдьыт кэлэр. Иван Пак кредит эксперэ кэлэн ыалдьыттыы олорор. Ити сырдана. Ити сырдана. Сырдана. Хайа тоох сонун настроениең хайдаҕай? Эне үчүгэй хаҥа деле хагаланна. Онтон туохлана кэлин кидик. Онно отон кэпсэтиибитин саҕалыахха харчыны сөпкө туһаныы нэдиэлэтэ буолар диэн оттон билэбит. Бу туһунан сиһилии кэпсээ. Оттон хылайы сентябрь айы неделя всероссийская неделя финансовой грамотности буолар. В рамках финпроекта, то есть Российской Федерации. Финансовый харчыны үчүгэйдик тутуһуу диэн буолар. Бир бэйэ харчыны тутуһарга, хайырга бир олус наада. Билигин тем более күн хайдан иһэр, ана технология баа буолан иһэр. Үрдүк билиини тугу көрдүүр диэбит кылла. Бу осенен туох диэн диэх барым били бу үбү харчыны үбү хатан хөпкө туттуу диэн холор хорохтор өйдөбөттөр ол бу улаана били ньучулы тахан бу финансовый грамотность туһунан ханнара ютубка кирэҕин реклама даҕаны көстөн ааһар бу холор эһэ харчыгытын сыһа туттаҕа төскөтөн очоона бу уонна гыныхтаах манна гыныхтаах дьэ онтон билигин туох төһө суолталааҕы бу сана харчыны хөпкө тут Дыргытыттан курдук. Онтон уопсайынан хөпкө тутуу диэн туохха киирсэр буллаҕа холобура эн биир любой киһи биир ыйдааҕы хамнас курдук буолар. Без быһан төрдө уһуктаах, тот эн биир любом случае эн биир ол бэһэкэй кризис, ол бэһэкэй буолан хаалын хөп, ону Деччо хайдах аһыыбын диэби кутуйбут я. Атын холобура энник туора били нималар бааллар буолла ди. Чоҕуна. Сүбэлэр эгин. Холор хайдах кына кыдьык били манна көрөөччүлэр хараап буолтаатар холор бу мин хамнаһым онна онна Өссө кредиттаах буолуон сөп холобура Оны кини. хачы бүтэн. Оны хайдах 35 иһин. Тонна нималар диэн тон все оннук буоллаҕа диэх холобура. Ки бэйтэн тулуктаах диэби курдук. Онто билигин ол бэһэкэй боларга. Манна тон улиһин инник барар ди холобура бу маннык проект бар. Неделя финансовой грамотности, повышение квалификации взрослого поколения диэн. Онтон манна хайдах быһылаахтык кыттыахтара манна көрөөччүлэр көрөлөр олоро буолуо онно хата хөптөөх үчүгэй баай тэрээһин буолар эбит манна хайдах кыттабыный дии саныаҕа. Ону Связка да. Дистанционно буолар буолуо да рахатската. Тон дистанционно да буолар, то билиҥҥи кэмҥэ скорее всего оннук буолар буола. Дистанционно буолар. Онтон бэйэҕит хайдах төһө туттаҕытый? Бу холу быраабыллаахпыт диэн 35 бырыһыан хамнастан төһө туттаҕытый? Эн оннук уурунаҕын да. Оттон мин уурунабын биир оҕолоох туохтаах буолан тон ылаҕын. Үчүгдүк хайыхханада. Такой Былааннаан дьэ. Үчүгдүк кылгытын туруоран төһөнөн хабабын. Ону холобура баҕар бу ыйдааҕы туттарбар диэн хас эрэ хаччыны аныыра буолуо, эбэтэр блокнокка хурунун наада дуу, хайдах дуу, тугу сэбэлиэтигитий? Тон амастан тухтен доҕокутуттан тутулуктаах булаайы төһө Оннук. ылаҕытый, бартын хотуохутун наада. То блокнот да болар булааны блокноттан ыхытын да хөп курдук. Телефонга даҕаны дьэ. Телефонга даҕаны. Араас сыһарылар имбаалар. Бааны ону А так яҕадайар. туох та чоҕуна бу хамнаһын хас даҕаны буоллун эбиһээ тутут биэстен да эбэтэр маннык холобура одукка ыллаана хаса бырыһын Яғни атын осенан инжери осенан киһи элбээлер өктөөх диэн да эдere. Сөп. Антон, чи Иван, эһиги бу тэрээһиҥҥит этэҥҥэ астын. Түмүккэ де. Онтон кредит ыларгытыгар дигинен үчүгэйдик Өйдөөн төйдөөн да. Катылым, катылым, өйдөөн төйдөөн ыларгытыгар, үчүгэйдик хабаргытыгар, бэҕэт туохутун улаатыннар бакка диэбиккит, баҕаһанааҕытын, ылар бириэмэҕитигэр, тонна үчүгэйдик хабаргытыгар буллаҕа дии. Чэ. Наһаа махтал буолуохтун. Махтанабыт. Онтон биһиги биэриибитин салгыахха, билигин күн Халламмыт сулустар тугу кэпсиилэрин Алах истиэххэ. Күн ый дьыл диэ курдук. Кычан кычан истибит. Дере керехай. Хой бэлэлээхтэр үлэҕэр уустук балаһыанньа үөскүөн сөп, онон тиэтэлээх быһаарыыны ылынартан туттун, бартан толкуйдаан, ырытан көр диэн сулустар сүбэлииллэр. Чугас киһигин кытта сыһыан өссө бөҕөргүө, иэйиигит күүһүрүө. Оҕус бэлиэлээхтэр бэйэҕин харыстан, доруобуйаҥ айгырыан сөп. Дьыалаҕа-куолуга илии баттыыргар болҕомтолоох буол, тус олоҕуҥ уларыйарыгар бэлэмэ суоххун, көрүүгүн кэҥэт, ыраах айантан туттун, бардыгар сэрэхтээх буол. Игирэлэр, куһаҕан санаалаах дьон сабыдыалыгар киирэн биэриэххин сөп, онон туора дьоҥҥо эрэнимэ, бэйэҥ күүскэр итэҕэй. Дьиэ кэргэҥҥэр ил-эйэ, истиҥ сыһыан баар буолуо. Рак бэлиэлээхтэр, олус элбэҕи эрэннэрэр, үгүс кыайыылаах-хотуулаах күн күүтэр. Туруоруммут сыалгын ситиһиэҥ, саҥа сыһыан, сонун иэйии алыбар кустарыаҥ. Уу чугаһа уруу ырааҕа диэн өс хоһоон бу күн тоҕоостоох буолуоҕа, дьон сүбэтэ билигин эйиэхэ туһаны аҕалыа суоҕа. Хахай бэлиэлээхтэр долгутуулаах күн, сыаналаах малга сэрэхтээхтик сыһыаннас. Аҕа саастаах аймах дьоҥун кытта өйдөспөт түгэн баар буолуо, маннык түбэлтэҕэ утары саҥарбат ордук. Кинилэр этэллэрин истэн кэбис. Кыыс бэлиэлээхтэр күнүҥ былаанын хото таарарыҥ ордук, саҥа эбээһинэстэниэҥ, кимтэн да көмө көрдөөмө диэн сулустар сүбэлииллэр. Үрдүк сололоохтор өйөбүллэрин кэтэһимэ, бэйэҥ кыаххар эрэн, тус олоххун уларытар туһунан санааҕылларыаҥ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр Туох эрэ саҥаны баһылыырга, билигин хаҥатарга аҕа саастаах дьон сүбэтин ыларга тоҕоостоох кэм, үп-харчы өттүгэр сэрэхтээх буол. Тапталлааххар эрэн, кини эйиигин мэлдьи өйүүргэ бэлэм. Скорпион бэлиэлээхтэр. Күҥҥүн былааннаа, оччоҕуна эрэ үгүһү ситиһиэҥ. Сөптөөх былаан, бу ситиһии биир төрдө. Дьоһуннаах кэпсэтиилэр күтэллэр, олохтон туора турума, буола турарга көхтөөх кыттыыны ыл. Охчут бэлиэлээхтэр, инники эрэннэрбиккин барытын толор, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта сыһыаны уларытыах тустааххын, бу күнү чугас дьоҥҥор анаа, ирэ-хоро кэпсэт, санааҕын үллэһин. Чубуку бэлиэлээхтэр, чуумпу күн, үлэҕэ көстөр кыһалҕалары түргэнник үмүрүтүөҥ, интэриэһинэй этии киириэ, барытыгар дьоһуннаахтык сыһыаннас, чугас дьонуҥ дьиэ кэргэҥ үлэҕэр үрдээһин күүтэр, онно сөптөөх быһаарыылар олук буолуохтара. Балыктар, көстөр кыһалҕалары чэпчэкитик ылын, санааҕын түһэримэ, Сотору кэминэн барыта оннун буолуо. Эрэнэр дьоҥҥун кытта алтыс, тус олоххор сыһыаннаах саамай хорсун санааларгын олоххо киллэр диэн сулустар сүбэлииллэр. Дьэ ол кутукунна миэхэ бүгүн иһиттим һэ манна үлэҕэр үрдээһин күүтэр диэтилэр. Кэтэһэбин таһаҥа баппыт дии кутта бииринна анньа Уонна то билигин бу WhatsApp-ка илдьиппээтэ кэлэн турар, ону улаана биирэ ааҕарбын көҥүллэн. Хэп, дорооболорун саан күн күндү бырааппытын, убайбытын информатика үрдүк категориялаах учуталын Надежда Якутия бэлиэ хаһаайынын Бэрдьигэстээх улууста Бэрдьигэстээх улуустаах гимназиятыгар үлэлээбит Федоров Александр Куприяновиһы Россиятааҕы земский учитель проекка Ити курдук эҕэрдэлэргэ биһиги эмиэ кыттыһабыт. Онно өссө номнуо тиэгитэн эрэллэр баһылаахтыы хайдах үөрэнэ сылдьалларын биһиэхэ хаачыкалаан. Манна буллаана биир көрөөччү туох диэбит үөрэх аҕыстан буолар буллаҕына мен ордегер үөрүүлээх күн буолан ааста. Ол курдук саҥа ФАП үлэҕэ киирбитин бэлиэтээтибит. Онон барыбыт үөрүүбүтүн үллэстэбит диэбиттэр. Бу уонна онно хаартыскалары аһыы сиэрэ-туому оҥоро сылдьаллар. Бу аал уотун айах туталлар. Ону да бу бары мааскалаах сылдьаллар дии. Дэрэ, салгыы эссе биире ааҕыхха да. Ол курдук булата бу үтүө хасарданан бу Усуйаана улууһун Хайыр нэһилиэгэр киичэрэ шикше бөҕөтө үүммүт диэтир. Аны манна көрдөрүөххэ. Да, өссө биир хаартысканы көрдөрүөххүн баарым бу биһиэхэ манна бу көрөн биһи. Мин маннык тэрили тон Биһи да манна бу туохха арый центрга олорор Кәтон тоҕус сирбек кел тони күнүмэргети курдук ыыта олорун, хонунаргытын эмиэ кытаатын хацкалаангыт ыытын. Онуттан өссө аны биһиги билин салгыы барабыт. Өссө биир ыалдьыттаахпыт. Ол курдук Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан сквер тутулла сылдьарыны бу туһунан бүгүн биһиэхэ сиһилии скайп нөҥүө кэпсиэҕэ Саха Республикатын журналистарын союһун директора Галина Алексеевна Бочкарева. Үтүө саданан. Үтүө саданан. Олорун. Дэрэ настроение үчүгэй. Үчүгэй бөҕө. Үчүгэй бөҕө. Дьэ бутан эһиини бастарын тур неделя хаҕаламбытынан эҕэрдэлиэтэх. Буолуктар уонна бу барыйыкпыт туһунан тутунна кэпсэтии киириэххэ, бу туһунан сырдатыахха дьоммутугар. Хөп махтал. Биһиги республика журналистарын союһа урукку өттүгэр наар бэйэбит олохтоох республикатааҕы граннарга кыттар этибит. Ол конкурсарга кыттан кыратык үп харчылан үлэлээн олорбуппут. Онтон быйыл сыл сааланыыта миэхэҕэ кабинеппар Луиза Саввична Протопопова диэн эмиэ уруккута биирдэлээхпит суруналыыс киирэн кэллэ. Уонна биһиги Россия президент граныгар кыттаҕыт дуо, былааннааххыт дуо диэн ыйыталаста уонна бэйэтин бырайыагын кэпсээтэ. Ол бырайыак быһыытынан Алексей Елисеевич Кулаковскайга биир дойдулаахпыт биир дойдулааҕа буоллаады кинилэр Тааттаттан төрүттээхтэр. Өксөкүлээх Өлөксөй 145 сааһын көрсө үчүгэй баай бырайыагы кэпсээтэ. Арай Таатта улууһугар Чычымахха 11 маннык арт объектар диэн оҥороору гынабыт. Бу буоллаҕына Алексей Елисеевич Кулаковскай айымньыларынан диэтэ. Уонна бырайыакпыт бэлэм, ол гынан баран үп-харчы көрдүүбүт, онон бурдук дьэ Россия президенин граныгар кыттыахха Союз аатыттан диэтэҕэ дии. Ону мин сөбүлэһэн олох толкуйдуу да барбатым, сөбүлэстим, үчүгэй проект эбит диэн кыттыһабыт. Бу Алексеевичтан саха улуу киһитэ буоллаҕа дии, биллиилээх уруйааччыбыт, бэйэтин кэмин биллэр общественный политическай деятелэ, публицист, урукку кэмҥэ эбитэ буолла журналист буолуо этэ буоллаҕа дии. Ол иһин кинини ити бырайыагы өйөөммүт дьэ биһи бастакы конкурска кытынныбыт. Ол гынан баран хомойуох иһин бу президентскэй граннар бастакы түһүмэхтэрин кыайан ааспатыбыт. Онно туох сыыһалардаахпытын халтылаахпытын этэн ыйан биэрбиттэрин кэнниттэн дьэ иккис түһүмэххэ быһаас иккистээн ол үлэбитин астыбыт. Луиза Савична Попова бу бырайыак салайааччыта уонна биһиэхэ көмөлөһөөччүнэн координатор Тамарико Дьячковская диэн улаханнык көмөлөстө бу проект сөптөөхтүк ааһарыгар. Уонна бу Вячеслав Иванович Бачков буоллаҕына скульпторбыт, норуот скульптора. Дьэ кини бу 10 скульптур Ону былааннааммыт киллэрбиппит. Бэс ыйын ортотун икки үөрүүлээх сонун кэллэ. Миэхэ ол сарсыарда эрдэттэн ыыттылар Москваттан уонна биллэрдэхтэрэ дик кыайыгытынан эҕэрдэлиибит, эһиги бу социальнай проекка кыайдыгыт диэн. Инньэ гынан дьэ хаһан да харчыбыт бу 1 992 тыһыынча кэлэн Союз счетугар киирдэ. Уонна дьэ бу биһиги от ыйыттан үлэбитин саҕалаан киирэн бардыбыт. Инньэ гынан билин Таатта Чычымаҕар кэрэ айылҕалаах дойдуга Дьаам диэн сиргэ Амма өрүс үрдүгэр 11 скульптура туруохтаах. Бу барыта Алексей Елисеевич Кулаковскай биллэр айымньыларынан. Онон бу проект кэлэр сыл балаҕан ыйыгар түмүктэниэхтээх, ол эбэтэр биһиэхэ икки сайын баар буоллаҕа дии. Онон бу быйылгы сайыммытыгар биэс скульптураны уже Вячеслав Иванович туруорда. Ол курдук бастаан кырасыабай кыыс диэн, онтон өрүс бэлэхтэрэ диэни, сайын кэлиитэ, уонна ойуун түүлэ диэн скульптуралар турдулар. Онно бу бүтэһиккэ саамай кэччигэй баай диэн ай кэччигэй баай. Уопсай биэс скульптура турда дии, билигин биһи көрдөрүөхпүт. Туруруктаахтар. Бу билигин Манна көстүөҕэ. ноутбукка ыйпыттара бу бу курдук. Бу холобура туох ханнык тугуттан эбите боллар? Онно турорбуттар. Бу ханнык айымыттан? Эһиэхэ көстөр да бу хаарыската көстүбэт да. Бу улааны били манна бидилен көтөрүн иһиэхэ биһиги. Көтөрдөр бааллар хэп. Аха. Ол сайын кэлиитэ буолуо. Бу сайын кэлиитэ да? Көтөр. Наһаа интэриэһинэй. Сайын кэлиитэ. А, это сайын сайын кэлиитэ. Э, салгы барыка. Бу барта тугунан оҥоһуктар буоллары? Пенобетонунан оҥоһулунна. Бу баланы өрүс бэлэхтэрэ бэлэхтэрэ көрдүгүт ол долгуннаах ууга балыктар сылдьаллар бар туох көтөр баар диир. Бу дьон холобура Наһаа Вячеслав Иванович олус талааннаах үчүгэй да скульптор сылдьыбыт эбит. Бэйэтэ бу Таатта Чычымаҕыттан төрүттээх, манна төрөөбүт олор дойдута. Ол иһин дьэ бу кини бэйэтин төрөөбүт дойдутугар сүрдээх улахан бэлэҕи оҥороору сылдьар. Оттон онно Алексей Кулаковскай 145 сылын 1900 кини 2 сүүс сыллаах бэлиэтиэхпит, ону көрсө дьэ бэттээхэй бу бэлэх оҥороору сылдьыбыт Таатта улууһугар уонна биллэн туран Чычымах нэһилиэгэр. Дьон үөрүү-көтүү бөҕө. Биһиги атырдьах ыйын 8 күнүгэр тиийэн бу бастакы айымньыларын сүрэхтээбиппит. Онно ти координатор Тамарико Дьячковскаяны кытта иккиэн тиийэ сылдьыбыппыт. Нэһилиэнньэ мустан, нэһилиэк главата, улуус главатын холбуйааччы кэлэн үөрэн-көтөн, дьэ астынан махтанан тарҕаспыттара. Онно дьэ бу билигин биэс объегы туттулар комиссиялаан, Луиза Савичнаах бэйэлэрэ. Онно дьэ эһиил сайын биһиги өссө алтаны туруоруохтаахпыт. Ол курдук холобура улахан талаах буолуоҕа. Онно Байанай алгыһа диэн айымньытыттан 100 сааһын туолбут эмээхсин ырыата диэн Манчаары баар буолуоҕа. Уонна саха интеллигенциятыгар сурук диэн суругунан баар буолуоҕа скульптура. Уонна хомус. Ити улахан ааттаах буолуохтаах. Онон олус үчүгэй дьэ бу ыччаттар кэлэн үөрэнэллэригэр, көрөллөрүгэр Оннук ээ. Кулаковскай туһунан Дьи, хааларыгар холобура улуу улахан тэрээһин буолар турар. Холобура интириэһиргээннэр э бу ханнык айымньыта эбитий диэннэр холобура ол айымньынын интириэһиргээн ааҕыахтарын төһөп буоллаҕа дии. Ону бу дьон олорор сириттэн төһө ыраах миэстэҕэ турарый? Киһи төһө тиийимтиэ болар, Бу холор төһө тиийэр ду тиийбэт ду. диэн Тибиккит буолуо наһаа тэйиччитэ суохча 8 километр Чычымахтан өрүс үрдүгэр дьон сөтүөлүү тиийэллэр. Онно быйыл Василий Николаевич Атласов диэн эмиэ сынньанар сир оҥорбут этэ ол дьаамҥа. Ол местный туристар тохтуур сирдэрэ эмиэ баар, инньэ гынан дьон сылдьар сирэ. Биһи быйыл хайан баран көрдөхпүт, онон наһаа кэрэ миэстэ, бэртээхэй олох көстүү буолуоҕа. Биллэн туран, учууталлар оскуола оҕолорун аҕаланнар онно экскурсиялатыахтара, туристар сылдьыахтара. Тааттаны туризм өттүнэн сайыннарыыга биир улахан хардыы буолуоҕа. Оннук ээ. Бу өссө үһүс скульптураны көрүөххэ дии. Бу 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 булаана бу тугуй ханнык айымньытын тугу буоларый? Тоҕойулаай миэ көстүбэт. Бу булаана туох Бу кэччэгэй баай. Көрдүгүт? Дэ кэччэгэйэ көстөр эбит эрэйтэ. Көхсө көстөр онно баайын кистээн олорор курдук. Өссө халгы көрүөххэ. Оннуттан бу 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 анна сибиир баар дии. Бу бу кырасыабай Бу кыста. интириэһинэй баайа. Кырасыабай кыыс буолар да? Бу кырасыабай кыыс буолар. Эбэй кысаха. Дьэ, ону маны туох бу биһиги оттон оҥорор киһибит плана бэйэтин хайдах көрөрүдэн оҥорор да эбэтэр хайдах Уопсай олох эскизтээһин эскиз иин киминэ маннык оҥорон биэрбитин кини түктэрдө. Вячеслав Иванович барыта бэйэтин көрүүтүнэн оҥорор. Кини олох талааннаах скульптор эбит, уруккуттан биллэр элбэх оҥоһуктардаах, ордук маска үлэлиир эбит этэ. Уонна бу бэйэтин көрүүтүнэн бу айымньыны кини үчүгэйдик ааҕар, билэр уонна оттон бэйэтин хараҕар маннык көрөр буоллаҕа дии. Олус үчүгэй, дьон-сэргэ уже хайгаан, астынан үөрэн олороллор. Биһи эмиэ хас биирдии скульптураны оҥордоҕун аайы ыыта олорор Тааттаттан, ону биһи эмиэ көрө-көрө үөрэбит, астынабыт, үрдээх үчүгдүк көстөллөр уонна улахан ити улахан дьон аттыгар турдахтарына улаханнар, улахан размерда Улахан хоҕустар метртэн улахаттар аха. Оннотон Быыкаайык маны сиргэ улахан дьон кэлэн хаартыскаҕа түһэллэр, көрөллөр, Оннук. астыналлар. Оны оҥоһуллан аны хас биирдии айымньытыгар табличкалар баар буолуохтара айымньы аата. Онон Үчүгэй. оскуола оҕолор кэлэн көрө-көрөлөр бу айымньыта бэбиттиидэн кырдьыгыл айымньыны ааҕыахтарын баҕарыахтарын интэриэһиргиэхтэрэ буолла бу кэччэгэй Атын баай диэн кини. хайаарым бу уонна били тайтарар эмиэ үчүгэй буолуо диэхэнэ дии холобура били маннык туора туристическай месте болар булан биир киһи бар оны бартан Дьэрэ, тайбыт иньэ киһиэхэ бу олох били кыргыз сборник хомуурунньук биэрэллэр да үчүгэй Айыттан буолуо диэн бастаан учуутал этэр гид ыйытан кэпсэтэр бөҕө интэриэһинэй уопсайынан. Уонна проект Сөп. салта биһиги бу балаҕан ыйыттан сыл бүтүөр дылы эдэр журналистарга өссө Кулаковскай айымньыларынан конкурс ыытабыт. Онон саха Сөп. журналистарын БПУ студеннарын бу конкурска кыттын диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Сөп Уонна этэбит. сайын кэлиитэ диэн Елисей Шаймитынан эмиэ оҕолорго аналлаах кинигэ оҥоһуллуохтаах. Сөп. Бу күрэх туһунан туспа биһиги эһигини эмиэ ыҥырыахпыт биэрибитигэр. Онтон Галина Алексеевна эйиэхэ махтанабыт иһитиннэрин иһин. Кэсиэххэ диэри. Кэсиэххэ диэри. Этиһилээх күнү. Билигин кылгас кылгас тохтобул. Эже таҥаһа көрдөрбөххүн баҕар туох баайды? Бэйэм гынан баран бэйэм же туробун инде. Дьулустаан. Тугу тэрийдэ? Дьулустаан. Дьулус. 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 Билигин тугуй да? Билигин тугуй? Иһиллэр дуу? Билигин. Да. Энергия баста кэстэһэ Төтені жуус. Эти утуйартан хыы папуппа дибин мин бар неделебер. А, сюжет и так. Акара одақта бәміз дөрөмүн бәміз. Болар бу. Сюжет хоқада. Ди? Олохта. Хорошо. А чого билигин кыйы да? Хацкаларгытын бир хатса көдөрөбүт да үөрнел оролорун бар буллана. Ага. Тата баягатыгар үйетидди үлете учуталлар Ксения Александровна. Хадar эфиргәдем ити да. Хо, хо. Нормально. Мустаяқпын. Короче. Подводка на агы. Потом. Бу покрытие в один тон ненда. Ага. Чөбәже. Күһүнгү. Эти белые грани. О, кто поняла. Чегин А, нормально. Биттем. Алы реклама да бу. Опа. Опа, ден. Теперь в Якутске Сбермаркет. О, нормально бахпо реклама. Доставка продуктов Сахакар доставит вам свежие продукты, овощи, продукцию местных производителей. 75 66 88. Дәрәдә саданын күндү кө гран көрәчләр ол кудугуттан беги эһиги көрәват ха күн берин оны тыгытачлар Карина Семенова. Борислав Степанов. Онатан беги эми келлибит теханада. Хеп оната харазу тутатна бу беhe пиппит хайдах билинги кемге хайдах бу yerine жады. Де оны хайды yerine жагытын бәйт хаска түһәрен беhe хыгытын диепитин манна бир же керген ыпытын көлдүрө барам. Бу хасыр дата манна колороллары бит. Бу подставкаларын эһиги көрөн биһин, хайдах телефоннарын ханна кыбытан алалары наһа шөйги көргө. Оннотон жахаян тугун оңоролор була. Те уруйда бу дагай. Сибирь хартска бар, бу олого бу була манна кысоголора. Эми бу Учуталар Ксения Александровна, онна Семен Константинович Андросовтар төрөбүт дөйдүнү үйрәти онна чинчии ден ыытар уроктарыгар тирәгәрен 1965 сылдақа школа хинен терелебит крайы үйрәтер музей төрөттөнягаттан сагаламмыт эбитсеп. Күн бүгүн нәһилекке история оны культура памятниктен карыстыр хамыгыя бер тахарлақты көрелги турар бутугунан. Тетте сыллаха бир дойдулаахтара форматор худоһунньук Афанасий Андросов оҥорбута. Мантан ыла сыллата саҥаттан саҥа тутуу эбиллэн испите. Болоссат кири артыгын бир жоһун пааматынньыга. Уоттаах Бу памятник Саха сирин иһэлэригэр сүгүрүү бэлиэтэ диэн памятник туруутугар эскииһэ Борис Федорович Нестроев киэнэ уолаттар ити сулус иһигэр кинилэр туох дьыала иһин охсуспуттара, туох иһин тыыннарын биэрбиттэрэ символическайдык ити сулус нөҥүө көстөр. Уонаттан иҥэлэрэ кинилэри үйэтин тухары кэтэспит буолан дьахайдара уолаттары миһэллэрэ буолуо диэн кэтэһэн турар иҥэ уобараһын биэрбиттэрэ. Быйылгы үбүлөйдөөх сылы баайаҕалар кыайыны уһансыбыт көлүөнэҕэ анаатылар. Нэһилиэк сэрии кэминээҕи түөрт холкуоһун хоһуун үлэһиттэрин үйэтиттилэр. Манна алты үстен тахса тылга үлелээбит биһи иҥэлэрбит, аҕаларбыт, эһэлэрбит, эбэлэрбит ааттара кыһыл көмүс букванан суруллан тураллар. Балаҕан форматын бу сэрии сылларыгар аччыктаан хоргуйан да өлбүт, хара хорук кыһалхатын, ыарыытын, барытын бу балаҕан муннугар, балаҕан дьиэҕэ барытын тулуйбут дьоннор буоллахпыт дии. Онон балаҕан биһиэхэ эмиэ символическай, ол гынан баран хаман эти сэргэ киириитэ эмиэ үрдээх символика, тоҕо диэтэххэ сэргэ үөһэ айыыларбытыгар тардыстар, биһиги өрөгөйбүтүн түстүүр бэлиэ буоларын быһытынан хитинник ылылынна. Уонна ити сабараани ойуутугар биһиги үөрэнээччилэрбит Нюргуяна Николаева уонна Оля Шарина бэйэлэрин кэмнэригэр республика Республикаҕа бастаабыт ойуулара ити фон буолан турар. Онон барыта бу памятникка барыта кыттыгастаахпыт биһи. Бэйэбит куруутун олохторугар бу дьону холобур тутуннунар диэн, бу кинилэр эһэлэрэ, бу кинилэр эбэлэрэ диэн өйдөтүү үлэ оскуолаҕа куруутун ыытыллар. Наһаа үчүгэй ханун дии. Дии. Биһиэхэ WhatsApp эдьит көтөн кэллэ. Үлэлии бараары олоробун диэбит. Наһаа үчүгэй эппит. Онно хаацкытын ыппыт. Аха, көрүөххэ. Биһиги дистанционно маннык үөрэнэбит диэбит. Онно бу маннык олох киһи Били көр, урут кинигэ кинигини уурар этибит. Билигин телефон уурабыт. Билигин телефону уурабыт да. Дьэ олох барта туһалаах, олох барта туһалаах эбит олох. Көрөн би онно элитин им маннык уурбут иин, олох уверенно олоробут инне куду. Били аралжы олорогун, тугай менектээти олорогун, трубканан били ытагын кайыгын антон. Абы соҕотох олордоххуна төһө болгомтон ылаллар эбит олор бу. Багар, багар төттөрүтүн болу били. Бэ-бэ. Ите күннен диелер анда кинеме. Э, ох. Анна менектээбит этим. Олох менектээбит те. Аха. Сөп, биһиги ыалдьыттаахпыт. Билиннэриэххэ. Ол курдук Саха Республикатын тыатын хаһайыстыбатын министрэ Өтүү Ассерданан. Өтүү Ассерданан. Өтүү Ассерданан. Дьэттэн бу тутаннатан туохпутар кэпсэтибитер кириэххэ бу от үлэтэ онно хомуур хайдах бара турарый быһылааҕый? Быйыл оппут булан 94% алыққа кирбит. Киренерерди билигин. Кирэхтээх тем былаан. Былаан турар быһылаах. Опсай хайдагай ол былаамы тиһенерер ду тиһиллибэккэ турар ду. Билигин оттон тыа дьонун сүрүн этэ түмүктэнэн эрэр сайыҥҥы үлэлэр, ол курдук иттерге курдук республика үрдүнэн 471 тыһыынча тонна оттонуохтаах буоллаҕына, 94% тонна бырыһыан оттонно. Ол эбэтэр тон кыстыыр от практически баар буолла диэххэ сөп. Ол эрээри сорох улуустарга уустук оройуоннар бааллар, ол курдук хоту оройуоннартан холур Эбээн Бытантай оройуона, Үөһээ Дьааҥы улууһугар ини хорох нэһилиэктэр уустук балаһыанньалаахтар. Ол эрээри быйыл барыта 180-тан тахха 184 мобильнай бригада тэриллибитэ, республика правительствотын дьаһала тахсан, онон улуустарга 16 улууска барыта ыраах участоктарга оттооһун этэ билигин даҕаны хороҕотто бүтэлик. Кинилэр оттон сүрбэ 2 тыһыынча тонна оту бэлэмниэхтээхтэр диэн былааннара хайдааҕай билигин? Билигин былааннарын практически толорон эрэллэр, тиэппитин курдук хорох сирдэргэ бастаан чугас сирдэрин оттоон бараннар, бу ыраах тахсаннар үрэх сирдэргэ арыыларга киирэннэр оттуу сылдьаллар, билигин да ону оту атыджаҕа чөйтүк турда. Сиилэс былаана 50% туолла, сенаж былааны эмиэ 50% билигин туолан турар. Онон быһатын эттэххэ, кыстыкка республика тыатын хаһайыстыбатын дьону чөйтүк беленнер уонна от ие даҕаны атырдьаҕа даҕаны үчүгэйдик турда, оттурга мастырга диэххэ даҕаны, онон билигин быһатын эттэххэ кыстыыр от баар диэн этиэххэ сөп. Антон та бу билиҥҥи бүгүҥҥү күҥҥэ холобура механикпар хомуур үлэтэ барах койтора буолуохтаах ти. Эти хайдаҕы бурдук ыйын үүнүтэ хайда бите быйыл? Туорахтаах культура уонна кормовойгаттан билигин оҕуруот аһын хомуйууга үлэ, хортуоппуйу хомуйууга үлэ хаҕаланна. Ол курдук онтон туорахтаах культураны барыта 9 тыһыынча гектарга сыл буоллахпытына 11 тыһыынча тоннаны хомуйуохтаахпыт былааммыт быһыытынан, билигин 30% туорахтаах культура хомулунна. Маны таһынан хортуоппуйга 78 тыһыынча тонна хортуосканы хостуохтаахпыт, былааммыт туолуо диэн олоробут. Бу урукку программа ыллыбыта, бу тугу полив диэн ол этэр федеральный программанан элбэх ыстарар системалары бу кэлиҥҥи сылларга ыллыбыт уонна онон туохха ыстарыллыбыт сирдээх топуйда дьоннор хортуоппуйдарын үүтэ үчүгэй буолуоҕа. Огунан баран бу хорох улуустарга холор бу Дьокуускай куоракка маҕан өттүгэр эрдэ хаһыҥнаата, онон быйылгы өттүгэр маҕаннар хортуоппуйдары былырыыҥҥытааҕар көрдөрүүтэ кыра буолуо. Онтон өрүс хочотугар баар сирдэргэ хортуоппуй үүнүүтэ орто буолуоҕа диэн былаанныыбыт. Онто ти оҕуруоппут аһын хомуур онтон эмиэ хаҕаланна дии. Уопсайынан билигин тыа дьонугар эппиэтинэстээх баайкем. Ону эмиэ дүрлээх, эмиэ хомонтолоох. Ону бу туһунан кылгастык эмиэ сырдатыахха. Тиэппитин курдук хортуоппуй да оҕуруот аһын даҕаны былааннаммыт үлэбит бара турар. 34 тыһыынча тоннаны биһиги оҕуруот аһын хомуйуохтаахпыт, билигин хаппыыста хомуура, моркуоп хомуура бара турар диэххэ наада. Аха, ок. План бүтүөр дылы ити былааннабыт, былааннабыт. Хөп, бу тонтон туохтен хайых умара. Бэм хаддere жива вопрос вопрос болу барды жива ыйтык. Туохтен бу холобура тоҕоон төт бырыһын туолар диэбикки. Те туолуктаах от хаамытыгар ди от үнүтүгэр онно улаана бу хаалбыт 6 бырыһын хайыры. Бу оттон 94 бырыһыан диэн практически ити сылгы аһылыкка киирбэтэҕинэ биһиги ынах өттүгэр хороҕор ити бырыһыана туох диэххэ наада. Ити 94 бырыһыанынан кыстыахпытын да сөп. Эбии аһылык бэлэмнэниэхтэрин наада. Улуустар уонна комбикорм таһааһына уонна фураж таһааһынын билигин улуустарга ити уустук улуустарга көмөлөһүөхпүт диэн олоробут. Ол курдук ити Таатта улууһун Кыйын нэһилиэгэр элбэх от уокка былдьанна ойуур баһаарыгар, онно республика бааһынай хаһаайыстыбалара көмөлөһөн эрэллэр. Ол курдук Нам улууһун Ымыйах таах бааһынай хаһаайыстыба салайааччы Александр Андреев урукку биһи министрбитин холбуйааччы ыҥырыы таһаарда. Бэйэтин отуттан кулун намтан биһиги босхо от биэрэбит диэн оннук ыҥырыылар таххан эрэллэр республика бааһынайдарыттан. Онон ити иннин курдук устук нэһилиэктэргэ урукку өттүгэр урут биһиги республика правительствота туора турбатаҕа, дьоҥҥо көмөлөһөччүбүт, онно улуустар уонна республика хаалтата буолан кыһалҕалаах нэһилиэктэрбитигэр көмөнү оҥоруохпут диэн былаанныыбыт. Чэ, Николай Степанович, эйиэхэттэн бу иһитиннэриин иһин махтанабыт. Өссө даҕаны кэлэр нэдиэлэргэ эһини кытта быһа сибээскэ тахсыахпыт диэн эрэнэр эбит. Күнү. Ситиһиилээх күнү баҕарабын. Сөп, онтон биһиги биэрибитин саҕалыахха. Уус Алдан улууһугар сөп, Мындааба нэһилиэгэр Осиповтар дьиэ кэргэннэрин наһаа үчүгэй маннык бэйэ дьылар ымыттар эбит сөп. Бэйэлэрэ бурдук астан били аһы, минньигэс аһын оҥороллор эбит. Бэйэлэрэ оҥороллор, дьиэ кэргэннэр. Эттэххинэ семейный бизнес. Ону курдук, ону билигин сиһилии көрүөххэ. Бурдук сиксиллэн, тиэстэ мэһиллэн, уһата тэнитэ барбакка, Мүрү нэһилиэгин олохтоохторо саха лэппиэскэтин амсайар буоллулар. Асчыт Ирина Осипова бэкээринэтэ мэлдьи минньигэс сытынан дыргыйар. Сороҕор изюмнаах кекс оҥорор, ардыгар барыанньалаах рулет, пирог буһарар. Дьон ыйыталаһар буолан, коржигы, булочканы элбэхтэ астыыр. Бурдук аһын Ирина нэдиэлэҕэ иккитэ маҕаһыыннарынан тарҕатар. Ол үрдүнэн эрдэ үлэспит тэрилтэлэргэ эмиэ илдьэн биэрэр. Аан бастаан оҕолорум кыра эрдэхтэринэ торт астыыр этим. Торт астыыр этим. Онтон аҕыйах кэм булочка иһин дьиэбэр астыы-астыы маҕаһыыҥҥа илдьэн туттарар этим. Дьиэ иһигэр диэбит курдук. Онтон да сылтаан баһылаах бизнес-план биһи кондитерскай арынабыт диэммит защиталаммыт онтуйбутун биэрэннэр оборудование ыламмыт бу үлэлээбиппит сыл буолла. Дьоҕус бэкээринэни Осиповтар бэйэлэрин тэлгэһэлэригэр туттубуттар. Үс оҕолоох ыалга бэрт табыгастаах. Ийэ киһи ойон турда да тиэстэтин охсор, төһөнү тугу буһарарын былаанныыр. Ирина дьиҥэр бу эйгэҕэ ылбычча санамматах, товаровед идэлээх буолан биннинэ эргиэн тэрилтэтигэр үлэлээбит. Дьонуоха кыра оҕотун көрөн олордоҕуна, кэргэнэ өй уган, этии көтөҕөн, уопсай сүбэнэн бэкээринэ арыммыттар. Дьыала оннуттан хамсаан, кэргэнилэр иккиэн түһүнэллэр. Бурдук аһы тарҕатыы барыта аҕа киһи эбээһинэһэ. Онтон Иринаҕа аһын астыырыгар аҕа саастаах дьүөгэтэ ыйан сүбэлээн биэрэр. Мама үчүгүйдүк ас астыыр. Коржик суу суулуу көмөлөспүтүм. Бурдугу сиидэлээбитим. Инникитин ассортимент элбэтиэхпитин баҕарабыт. Оннуттан кэҥиирэ буоллар, отопление киирэрэ буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Өссө биитин благоустройство киирэр, өссө үлэлииргэ өссө чэпчэки, судургу буолуо этэ. Киһи санаатын уурдаҕына кыайбатаҕа диэн суох. Мүрү ыала Осиповтар дьоҕус бэкээринэлэрин өссө кэҥэтэр баҕалаахтар. Оттон бурдук аска заварной торт арааһын астаары Ирина рецепторы үөрэтэр, сыыйа ылсар толкуйдаах. Екатерина Мостова, Ольга Шепелева, Уус Алдан, Дьокуускай. Олох көрөггө наһаа уну туох ти биле жигарген болан хэп. Эм була холор ханан көрөк хэп билеген Карина улаанник бикәрне асты буккан эме. Бэйэн аскын төһө шей дигени. Мин оло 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 ало хааты мода жаһаны мин жуна. Биле мандык бэйэм атлавакым оло узари хилорум да кайюнду жаһаны куттанам. Дуо. Аны төттөртүн туохче биле бээ жылалаа дьоннор холору бээден рестораннары да кэлэн бараннар алох абиһэт хатчыга алох аппайкага диэре ха төлөн хайылар. Тоһорох бээ жылалаа дьоннор каналар буолаа тоһорохтор билбеппин атын болу. Ата холор биле көрдүн де оҕолору ин хачы колокка мен хөрөптү. Кырдааттан лого үчүгэй үтүө холобур диэкка хөп. Маннык то хайын аттан холобура ахылыкка эбиһат бу холобура эбиттиигин ди. Тәшү диге биттиин. Хам үшүй бу күннәгә ахылыккар хам үшүй ахылыгын ханны холор. Хасырдаңын ду, күнүскүн ду. Эбит баалла ди. Хасыр ди хатан биле ахыр кыга ху конна хадер ки ахым багар бат. Организм. Хасыр ди. Аха, онтон эбит хамы иңем теләх ди ханыбын, самай сенене бер эбер ди ханын гыдан буран бир сөптөк ахырнады булак тойдакка хадер бир мага хынтан бир хамын хен ылбут ахын хадер эйин баттыр, ха, орихен. Баттыр кыжык, ха, орихен сөптөк ахы ахан диэн өңөрөт. Орихен хатер баттанан бахар жере бит. Кыжык. Ата тохтен бу вана хас ахалыгын айен холо бурдук ахы тэхэ ахыгын иджери таргын. О, били маннык маннык кыныр көстәхтер дип холор. Мин хелорон, хоккой хилорон, хаян даганы килеп килептәхтер. Мен хо мен көчәре кытты хил булак килеп хил. Э, ача бурдук ахы олох хебе. О, олох хебе. Бәм олох хайда барнын сибин оласпын. Тугуданы би испек хебекке. Нахачы, ята хахаларга бир тохудук бут. Олох Килебе хога халык болба. Килебе хога, килебе хога олох атан халык болба курдук. Мен бу бэм бэ хая тургуту кудук аспыта аспын еле бэм уламандык бир неделе тохтен биреңе. Тохтен хәтта хас бу тохтан биле баттамак пп деп. Хәбә үчүгә таха пп дем була. Хакыты уллатар үчүгә ясте хара. Хәпкә ха. Де аны неделе ахан көрдүм. Анын бәм ахарып ахарар албыдым. Хас этене. Холо мен агохон алттан ар агохон эттеттен хагалаабытым. Оны мен ырар дем бу батак бу бир биле просто бандык. Хаддар ари автобус кире кундук булана дагам. Де уллана лох хатыча хатастым. Олихим бу икки э хас неделе кундук хаямын үс аңа бәдә бандык барабытын. Бу икки халбыт күммен. Обулачча лох. Ити бар Ихим хайварылы уктамыштым яка бу бу бар билерге. Холору кемере билген доройбетин көрүнүн, холору бар керен ардыры ыры кытын барар болахытына, кыжык килеби хир болахытына торатын ден сибеде хепебитти. Аха. Оны доктор бире текпирин багарабыт билген хатуру бихеха бет кылгас кеменен булка бұл саңа бұрабыларын туһунан кепсети болуға, онна хеги туханна хейтилар гытын, биһиги WhatsApp номер битер ыталар оқутун сөп ағыз 9 14, 2 9 сүрбекке 6 12. Онуттан ыталар гытын бәлемнен, қаянданы биһиги ағықпыт. Анна биһини кытары биигге болун яканады же холор бу кепсти бертудара. Оннотон бу элжит келбит онага бу көөлө Мамонтова Людмила Николаевнаны төрөбүт күнгүнен әгәделибит. Бу үерлэх күнгө багарабыт жоллах ологу кытанах здоровьяны осыр манны кылгас агаяк тылынан шөбөдүк әгәдләмиш биттер. Жабынаттан ылжыптын билинерекке өссө түгүл. Ол курдук, билген скайп нөңө бүгүн бияха холбонор экология министерствотын булт кайыстыбатын онна ураты Карыстана сирдер департаментин салаячтын салбуячта Анатолий Попов. Видео асырданан. Видео асырданан. Видео. Бүгүн биһиги булт саңа бұрабыларын туунан кепсетебит. Сәп оны жа туқ саңа улар бары онтан сағалыққа. Бу бияха устарга событие болла. Атыржақ ең оту бирис Российская Федерация Министерствотын юстиция министерствода бұл бравотын биргетти. Бу бравота айылға ресурсларынан экологиятын министерствотын 487 бирке ол от ген сүрбет төрдөс күнүгөр бигер кетилибите. Тон бу бравла күйүгер токсунню басты күнүттен 2021 жыл токсунню басты күнүттен кирер. Сөп, антон бу холовра бу маны бартын сүрүннүр боллаққа бу уларие сүрүн сыла тугуй. Антон бу бравла сүрүннән сыла ден бу типовой требованиялары турарагы сроктарга сүрүннән онна элбэх требования тухы кирде. Алары тухныга эме уратылар кидлер. күүһүрдүү киирдэ. Аха, сөп. Оннотон бу туохтан хылтаан, холобура, туохтан хылтаан бу уларыйыылар олоххо киирдилэр диэн ити хотун баарбыт. Ото бу бирикээс 512 бирикээс бу бу билиҥҥи үлэлии турар быраабыла бэйэтэ туга үлэлиир күүһэ бу олун тохсунньу 31 күнү 2 тыһыынча 21 сыл тохсунньу тааһын ньымалара туох айылҕа уларыйыылара регионнарга айылҕа тугунан туругунан көрөн араас араастык кыыллар хамсааһыннара кыыллар биологическай сүрүн уратылара барыта туох ол ону сөп түбэһиннэрэн оҥоһуллубут быраабыла диэн буолар. Онто ти саҥа киирбит быраабылалар хайдах быһылаахтык олоххо киириэхтэрэй уонна бу саҥа быраабыланы холобура кэспит түгэннэригэр туох эппиэтинэс ылылларый? Онтон бу тумин кылгастык бу этиэм ди бу саха дьонугар булчуттарыгар бу саха иһигэр сүрүннээн бу туох уларыйыылар баар буолуохтарын сөбүйдэ. Холобура бу биһиги урут анды көҥүлэ бу биир бигэргэтиллибит эрэ оройуоннарга бул быраабытыгар киирэн турар этэ. Илин эҥэр киин улуустарга онотон атын бу аҕыйах уонта тахха улуус баар этэ. Билигин буоллаҕына бу биһиги бу анды бултааһынын ыам ыйын 29 күнүттэн 5 ыйын 4 күнүгэр диэри бэйэбит көрөн туруохпун сөп уонна ханнык оройуоннарбытын талан туруохпун сөп. Тайахха бултааһыммыт холобура урут эрдэ бултааһын атыырга эрэ баар этэ балаҕан ыйын бастакы күнүттэн билигин буоллаҕына балаҕан ыйын 15 күнүттэн тайах туох баар көрүҥнэригэр бултуохха буолар. Уонна бу эһэҕэ бултааһыммыт бу атырдьах ыйын бастакы күнүттэн бу ахсынньы 31 күнүгэр диэри уһаан биэрдэ. Урут ура сэтинньи бастакы 31 күнүгэр диэри этэ. Биир ыйда. Ону биир ыйынан уһаан биэрдэ. Ол аата холобура бу арҕахха бултааһын эмиэ ордук бултаныан сөп курдук буолла. Но этим бу били тыһы эһэни уонна оҕолордоох эһэни бултуур көҥүллэммэт уонна. Уонна бу биир туох улахан баар хоту булчуттарын иин хомотор оҕус туох киирдэ быһыылаах требование кыыл табаҕа бу атырдьах ыйын бастакы күнүттэн тохсунньу 31 күнүгэр диэри кыччаан биэрдэ. Олору урут кулун тутар 15 күнүгэр диэн. Ити сүрүннээн били туундара кыылыгар кыыл табатыгар бултааһыҥҥа үлэлиир. Онно бу биһиги куобахха бултааһын урут хоту улуустарга эрэ көҥүллэнэр этэ тугунан туһаҕынан. Ол туһанан бултааһыммытын билигин биһиги республика бэйэбит оройуоннары анаан аныахпытын сөп буолла. Республика бэйэтэ аныыр. Ол анааһынан бу тугу Российская Федерация Министерствотыгар биһи сөпсүһэбит. Саха Республиката виды разрешенной охоты и параметры осуществления охоты Республика Саха-Якутия диэни оҥоруохтаахпыт. Онно биһиги сроктары уонна бу требованиялары көрөммүт бэйэбит саха иһигэр сөптөөх туохтары турарабыт. Уураахтары сүрүн туохтарын көҥүл хаһан бултанарын, хайдах бултанарын олонун биһиги бэйэбит туруоруохтаах. Бу бу быраабылаттан таһынан барбакка диэн. Бу буолла бу туох курдук биле биһиэхэ типовой требование курдук. Ол онон олоҕуран биһиги бэйэбит бырааб туохсунан оҥоруохпут наада. Ну, требованиятын диэбит. Итини биһиги бары республика ити үлэтинэн биһиги бу бэйэбит республикабыт виды разрешенной охоты и параметры разрешенной охоты оҥоруохтаах. Чэ, о хүрдээх элбэх быраабыла баар эбит ол кутупулаттан эһэхэ махтал буолун биһиэхэ манна сырдаппыккытыгар. Оннаттан өссө туорулар ии даха эми эһиник тырманнык бирге да харбып буола дьаһаныбын. Хедиһилээх күнү баҕарабыт. Көсөххө диэри. Сүхли. Биһиги 8 94 2 9 22 6 гытта көрсүөхпүт. Салгыы биһиэхэ ким баарый? Салгыы улланыттан салгыы кылгас тохтол кэнтэ барды кепсиэҕим. 20 и не Өссө сахычы бақында жол. Тоқ чебетей. Хорош. Хорош. Хас пари до до конца рекламы. Кэлэн кэлбит да буолуохтаата буолуох дьиҥэ. Дьиэтигэр олорбут эбит. Нэр да Олором ди. Биир тэһэҥэ саҥа сүүрэннэр. Биһиги республикабытыгар оҕолор эбии үөрэхтээһин систематыгар ханнык саҥа сүүрээннэр киириэхтэрэй? Биһиги оҕолор система үөрэхтээһин систематыгар. Оха. Мэх эжегели баасты ча. Хум албын салбын. Телефон адлы. Алдым. Дорооболорун. Дорооболорун. Настя, хас пари? Надо да жакет. 40. Билигин тугуй да. Ити барум Настя, вместе олартым дан. Оу. Камбут берестим та. Вана чай не толар. Били саха чай. Дия кофе да болла. Быппах ине. Дия сырдынан хоктоха сергексиякка. Міне. Атыржақ Атыржақ сәттис күн бүгін. Хәттис күн, ә. Қасада алтыс. Анты тугын отыйда. Олаганте. Данан хоктоққа сергексиякка хеги саңа күн берини көрөлөр. Студияға барут биги ташлар Борислав Степанов. Онна Карина Сибен оннонтон баргытын ититик синегар либит намно бүгүн беренжелик Карина күйдүлэх катихилэх күнү болар диэханада оннотон баргытыгар буллааны биһиги ситихилэх неделини ситихилэх күнер олбакка ситихилэх неделини багарар бүтүнү тэһэп. Онотон билигин була эхека бу хаңа хуктубут табарыстар бар булуктаахтар, онтон эхекана күн жыл туругун сыртатана хумаров. Саха сирин күнү жылы кәтән көрөр киин иһитиннеринен. Киин улустарга бүгүн хасыр 6 часка 6 агыс күнүһүн 14-16 градус сылаас. Илинегер улустарга хасыр 6 часка 6 агыс күнүһүн 15-17 градус сылаас күтүллэр. Соҕор улустарга хасыр 6 часка 6-12 күнүһүн 17-19 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улустарыгар хасырда 6-9, күнүһүн 12-14 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан хасырда 6 часка 7 градус, күнүһүн 11-14 градус сылаас. Арҕаа улустарыгар хасырда 6 часка 7-11, күнүһүн 10-18 градус күтүллэр. Халыма Нигир улустарыгар хасырда 6 часка 6-11, күнүһүн 8-15 градус сылаас. Дьааныга хасырда 4-6, күнүһүн 6-7 градус сылаас. Хотугуларга улустарга хасырда 3-6, күнүһүн 9-10 градус сылаас. Жугуски короптар хасырда 6 часка 7 градус, салгын баттахан 702 мм гедернеспит күнү сада короптар хотугулу аргааттан секундаға 5-10 метр түкеннәк тыллах болу. Күнүһүн 15-17 градус күтүллэр. Жара окутук оннотон 15-17 градус сылаас седлер бияғы бүгін жугуски короптар. Оннотон Хадда қара аспыт, онна аспыт неле, эмиске тымнын, тымнын, тымнын ехен бүгін, это бу бүтехик халас күнер бит болотыралар. Ол ехен бұлланаттан ким балыкты холор, успейдан балыктавада жонда бараңыт балыктан көрін, кырдык бараңыт айылға тақсын, оннотон жегергеңет гытты сынянын лэхеден. Мен это бәйім баға ханабын. Анну. Сәп, онна илчис келбит, она аган хитнерейха, хаяндаган ол курдук. Үте күнүнен семитин Роберт Гороховы хетте хаскын толбуккунан агарды дейбит, багары этибит туйгун юрагы, жоллох ога сахы ус алдантан, ус алдан чариктәйтиттен әбәте хәте яха истеген життерин ыталлар. Онатын илжи датта хасырдатын илжи бу эби үрәхтәһәңгә саңа сүүрән бөҕөтө киирбит ол туһунан онтон биһиэхэ Варвара Васильева кэпсиэхтээх. Биһиги алжыппыт баар да билигин. Аха, үтүө хасырданан. Аха, дьэ үтүө хасырданан. Сүдү киһилэр дуу? Миэхэ сүдү киһилэр, эһиэхэ? Биһиэхэ эмиэ ши курдук. Дэрэ. Ол кэпсиидер кириэххэ баһалыста. Хайа настроениябыт хайдагай? Үчүгэй. Үөрэх дьыла хаҕаламмытына дэлэхпин баҕарым барыларын. Республика олохтоохторун барыларын. Тоҕо диэн бу биһиэхэ интэриэһинэй баар форматтар буолан эрэллэр. Дьара. Эбии үөрэхтээһин тиһигэ олох атын буолла. Онно эмиэ кэпсиэхпин баҕарыам этэ. Чэ, истэбит. Дистанционная форма диэн бары сирэйдэрэ мөлтөөн олороллоро буолуо. Дистанционныйга олох бары ылайдыбыт ахан дииллэр. Сайын иһигэр, саас иһигэр бу пандемия хааланыаҕыттан. Биһи буона диэхпитин баҕарабыт. Бу форма олох интэриэһинэй буолла дии санаатыбыт бэйэбит испитигэр. Программалар уларыйдылар ахан. Үөрэх программалара, программалар бары кылгас болдьохтоох, уонна хаамай наадалаах дистанционнай форматынан араһынайдаан киирдилэр. Манна баҕас буона улуустар, оройуоннар, нэһилиэктэр олус үчүгэйдик кыттан бардылар. Бу формат биһиги олохпутугар олус түргэнник киирдэ. Мин санаабар да. Уонна имигэс инструмент буолан чөбө туттулла сылдьар. Быйыл саас биһиги бэйэбит тэрилтэбитинэн улахан үлэни ыыттыбыт. Балачча элбэх методическай рекомендациялар оҥоһуллунулар. Хэттэ методическай рекомендация биһи сайтыгар ыйанан турар. Ону көрөн учууталлар, педагогтар, уһуйааччылар көрөн үлэлиэхтэрин сөп. Барыта үчүгэй курулла сылдьар, сиһилии суруллан, сиһилии көрдөрүллэн, уонна улахан маннык моделлэринэн куруллан турар сөп. Ону көрдөхтөрүнэ механабар уһуйааччылар өйдүөхтэрэ. Маны таһынан тэрилтэлэргэ үөрэх тэрилтэлэрин курдук араас санитарная, противоэпидемиологическай дьаһаллары олоххо киллэрдилэр. Барыта дезинфекционный режим даҕаны күүһүрдэ, бэрээдэги тутар условия тэрийии барыта эмиэ күүһүрдэ, производство контрол эмиэ киирдэ биһиэхэ да, социальная дистанция эмиэ диэн баар буолла. Массовай тэрээһиннэргэ бу быйыл ыытыыга олох сыл бүтүөҕэр диэри ыытыыга олох улахан бобуу таҕыста. Ону биһи эмиэ тутуһан олоробут, бары тааҕы оҕолор эбии үөрэхтээһин систематыгар үлэлиир тэрилтэлэр бараннык олоробут. Онтон өссө улахан эттэххэ, улаханнык эттэххэ, бу биһиги тэрилтэлэрибит, эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэрэ сэттинньигэр диэри кэтэхтэн үөрэниэхтэрэ. Оҕолорун химир биһиги токуйдуурбутунан бар ханнык эбит нэһилиэктэр, коронавирус тиийбэтэх нэһилиэктэрэ чугатык сиһилии очный формаҕа үөрэниэхтэрэ, олус үчүгэй формаҕа. Тоҕо диэри биһиги химир оҕолору ахтаан, бэйэбит да программаларбытын, бэйэбит кэпсиэхпитин да баҕарабыт, уонна көрсөһөн да алтыһан үлэлиир наһаа үчүгэй буолааччы дии саныыбын. Сөп. Онто ти өссө улахан эһиэхэ тэрээһин буолаар турар эбити. Руками динаттах, бу улахан бүтүн регионнааҕы фестиваль. Бу туһунан эмиэ сырдатыахха. Бу туһунан кырдык сиһили кэпсэтиэхпин баҕарабын. Бэйэм даҕаны тоҕо диэри биһи буолуна улахан баҕайы форматтаах фестиваль этихтаахпыт. Бу фестивальга быйыл саас биһиги кыттаммыт кыайаччы буолбуппут республика үрдүнэн. Уонна Дальний Востокка биһи оҕус соҕотоҕун ыытабыт республикада биһи республикабыт. Биһиэхэ ол формата ынырык улахан уонна буолна өстө аан бастаан дистанционнай площадка буолабыт. Биһи буолна промодение пуппут ааспыт неделяҕа онно кыттааччыларбыт химир дьоннор үчүгэй өйдөөбөт эбиттэр. Билим буолана уже бу 12-ке 13-ке балаҕан ыйыгар биһиэхэ ол фестивальбыт буолар. Фестивальбыт буолана технология фестиваля буолбатах. Бу хаамай идеялардаах, гениальный идеялардаах, өйө суох идеялар бар буолаттылар бутта. Тоҕо диэри ол идеялар как раз биһини саҥа көрөөһүҥҥэ, саҥа сүрээһиҥҥэ аһыллаллар бутта. Ол иһин буону ону туһанаммыт биһиги бу аныгы технологиялары, инженернэр айымньыны, уонна куруһуоктар киэҥник тарҕатар тэрээһин дьиһаныбыт бэйэбит. Онно кэрэ буолуохтаах. Тоҕо диэри биһи оҕолорбут саҥа үйэҕэ олороннор саҥа технологияны үчүгэйдик билэллэр. Биһи баҕас улахан дьоннор иһин саҥа сыссан эрэбит, саҥа өйдөөн эрэбит. Биһиги оҕолорбутугар уже энтузиаст даҕаны баар, регионнааҕы интэриэһинэй идеялар бааллар. Онно элбэх холбооһун тахсыахтаах дьиһаныбыт. Тем более буолана Бу бүтүн Россия үрдүнэн буолана олох улахан национальная технологическая инициатива диэн баар. Ол национальная технологическая инициатива иһинэн көрдөххүнэ сайыннарыыта наһаа элбэх сүүрээннээх технологическай даҕаны, айар үлэҕэ умсугуйан даҕаны, талааннары да көрдөөһүн уонна учууталлары инники чугаһатар күүстээх түмсүүнү биэриэхтээх. Онно эмиэ оннук дьаһаныыбыт, эмиэ поддержкалыыбыт ахан ол инициативаны. Саха сиригэр буолна фестиваль биһиэхэ икки хамсааһынан ыытыллыаҕа. Бастакы хамсааһына диэн буоллан экология. Биһиэхэ экология олох уустугуран турар уонна олох улахан проблема курдук биһиэхэ турар. Онтон иккиһинэн буолна саҥа нэһилиэктэр диэн. Биһиэхэ буолна нууччалыы эттэххэ новые поселения диэн. Хас биирдии киһи иһимир бэйэтэ технологичнай, саҥаны айар тутар технологиялар туһаныахтаах. Бу биһи буона ыраах баҕарабыт даҕаны, бэйэбит нэһилиэктэрбит даҕаны ыраах баҕалар, кыра баҕайылар даҕаны да, ол онно көмөлөһөн диэн биһи мир биллэн турар биһи олохпут уратылаах буолан таххан һэ. Ол уратыбытын көрдөрөөрү гынабыт, национальный даҕаны культурабытын көрдөрөөрү гынабыт. Ол иһин бу биһиги сорукпутунан экологическай өттүнэн сайыннарар уонна саха технологияларын олоххо киллэрэр үрдүк технологиялаахтаах технологиялаах нэһилиэктэр дьиэлэрин оҥоро сатыыбыт. Онон киллэрдэхпитинэ эмиэ санаабар бэйэбит даҕаны уоскуйуохпут бу оператор быһыытынан тоҕо диэри биһиэхэ ити олунньу ыйтан олох үлэлээн олоробут бу саҥа нэһилиэктэринэн уонна экологиянан бу бэйэбит дьоммутугар көмөлөспөтөхпүнэ ким көмөлөһүөҕэй диэн олоробут. Быйылгы фестиваль республика инновационнай сайдыытын көрдөрүөхтээх. Ол иһин буолна наһаа элбэх хеттончаттан тахха мастер-класс ылыахтаах. Биһиэхэ билэн буолан 220 заявка киирэн олорор. 220 заявкаттан бэйэбит эмиэ көрөммүт федеральный центрга көрөммүт хеттон мастеры мастер-класс киллэриэхтээхпит. Биһиэхэ бэйэбит площадкалаахпыт. Площадкабыт аата «Скилометр» диэн. Билигин ол программа приложение «Скилометр» диэн английскайды хуруйан киллэрдэххитинэ андроидка уонна айфоҥҥа, iOS-ка баар. Ону олох хачыта суох приложение. Босхо. Босхо, олох хачыта суох босхо. Ону киирэннэр буона ханнык бары оҕо, ханнык бары улахан киһи киирэн көрүөхтээх. Онно көрдөҕүнэ буона барыта активистер киириэхтэрэ киниэхэ портфолио курдук. Эмиэ интэриэһинэй баҕайы направление диэханныыбын бэйэм. Ол үрдүнэн буолана 4 тыһыынчаттан тахса киһини киллэриэхтээхпит. Ол предложениеҕа даҕаны онно кыттыан ылыахтаахтар Руками фестивальга. Бэйэтэ ыытыллар формат олох боростуой, кыттааччыларга дистанционнай, онтон сорох мейкердарга кэтэхтэн буолуоҕа сөп. Уонна баҕар сорохторго уонна олох кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаан барыахтарын сөп. Тоҕо диэри бу фестиваль 2 күннээх буолар. Бу манна открытый формат эмиэ баар. Бэйэтэ буолана ВК-ҕа, Инстаграмҥа уонна биһи бэйэбит Ютубпутугар буолуоҕа. Элбэх каналларынан ааһыахтаах. Ол үрдүнэн буолана өссө контакка буолана стрим буолуоҕа. Стрим диэн билэргит буолуо, ол бэйэҕит даҕаны түргэн маннык эмиэ кэпсээһин курдук буолан тахсыаҕа. Өссө тугу кэпсэхпинэ себит. Мастер-класстар буолан биһиэхэ эмиэ араастан олох дэлби бу вузтар даҕаны, оскуолалар даҕаны, бизнес класстар даҕаны бары биэрдилэр. Наһаа олох интэриэһинэй класстар. Хаһан да бэйэм даҕаны маннык көрбөтөҕүм. Ол иһин буона үөрэн ахан олоробун. Бу маннык фестиваль биһиэхэ ааһарыттан. Маннык фестиваллар оҕолорго диэн наһаа үчүгэй буолуохтаахтар. Идеяҕа ол быраһына туох эбит аһыллыытыгар олох киһини үөрдэнэллэр. Маннык диэн олоробун. Ато уопсайынан хас оҕону, хас киһи кыттарын былаанныгытый? Холобур, бу 200-тэн тахха заявка киирбит диэбиккит. 200-тэн буолна заявка биһиэхэ мастер-класска киирэн турар. Быйыл Анандас 200-тэн мастер-класс. буолна сэттиөнүн мастер-класс кылыахтаахпыт сэ. Ол мастер-класстар ол маны Ютубка, онно Инстаграмҥа ыытыллар мастер-класстар, каналга ыытыллар мастер-класстар хеп. Ол үрдүнэн буолна өссө атын активностьтар баар буолуохтара. Квизтер баар буолуохтарын сөп, викториналар баар буолуохтарын сөп. Барыта технология туһунан, изобретение туһунан. Онно олох өйө хуохтам, ол быраһынай туохтарын баар буолааччылар батта. Ити Илон Маскин изобретенияларын курдуктар сөп. Биһи Саха сиригэр оҕолорбут наһаа кытталлар ахан өттөндөккө онно чумпа идеялары киллэрэллэр эбит дии санаатым. Тоҕо диэри ити Холобура көрдөхпүнэ билин Ханнык үлэлэри тиэтигити? Аха, холобура ити бу биһим билэҕип бу дии туох эрэ идея баар буолуп инне улаан бэйэт билэ эрекке спай ити эпикидле өйө хуох туох эрэ идея бар да холобур бар була кырдык ахтан ахан аахыкка диэн те бэйэм баҕа ханаалаахпын. Баллар оҕолор биһи биһи оҕолорбут олох ийэлэр чахчы өйө хуохта өйө хуохта хаһар тоҕо дире болана ото гениальный диэн болор була ньучуларда да сахалыы күсүрү сахпытына сеп гениальный идеялар бааллар ити көтө сылдьар массыыналар да бааллар ити оттооһуҥҥа да көмөлөһөр көтө сылдьар массыыналары туттуохха хэп трактордар туттуохха хэп тенһеп оҕолор идеялар олох интеллигент бааллар биһиттэн уратылаах баҕайы сеп оннугу да көрүөххэ сеп онтон мону өссө көрүөххэ хэп ити ыраах сирдэргэ хаҥа ирдэри көрөргө эмиэ диэн буолна олох ити саҥа бэйэм биллим Сокол эн диэн фирмалар бааллар дьар сиринэн да сылдьар өссө көтө сылдьан баараллар эбит оннуктар эмиэ бааллар эмиэ биһи мастер-класстарбытыгар киирэн көрүөххүтүн сөп стриммытыгар эмиэ киирэн көрүөххүтүн сөп дьонно Сөп, онуттан көрөөччүлэрбит бука туһаммыттара буолуо, онуттан көхтөөх кыттыыны ылыахтара диэн эрэнэбит. Эйиэхэттэн ыалдьыттаабытын иһин, бу иһитиннэрин иһин махтанабыт, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Онно то барта тэҥҥэ аастын. Махтал. Ити фестиваль туһунан кыратык тематтан тематтан тэйбэккэ эрэ кэсиэх маар. Мин булааны бэйэм кыра дьаммын хаспар эбитэ боллар. Алтабар дуу биэспэр дуу дьаммын хайаабытым маннык ханаан ылбытым хэп. Бу холобура тоҕо массыына барты көлөһөлээҕэ диэритим. Холобур манну киһи көтөр массыынаны олох огуйдук оҥорон хэппиппит диэн ханаабытым. Аны хайдах бу хайдах оннук токкуйдаабытым болой. Холобур олох маннык бэйэм токкуйдаабытым, бэйэм буруолаан көрбүтүм уонна аа көтүөн хөп эбит дии санаабытым уонна. Ты оҥорон көрбүтүн да? Аа оҥорон көрбүтүм. Көтүтэн көрбүтүн да уонна? Көтүтэн көрбүтүм атта да. Хайдах буола дьаһаныгыны? Тугу биир биир маннык просто өйгөр киирбитэ тап. Асы пепин олох яһына хох биир киһи да. О, оннук бота тох. Тох курдук гыммытым. Короче, онньулар будум, хэ, бэйэм. Туора биле онньударна онньулар уппут, ону манна холодильнигы маттыыр хажыбытым, кухняга баарытым, аны олла онньуларыммын туох киинэ баарыты, били назад в прошлое диэн киинэ баарыты, дии. Онно били туох диэн назад будущее диэн этэ. Онно буллаана били маннык массыыналар көтө сылдьарбытта. Ону оннук ханаабытым, онно буллаана маннык ханаан көрөх. Өскөтүн биһиги асфальпыт магнит курдаххына маннык тэйитер онно бу маннык хайдах массыынаны били суол аспарылан инник магнит гына онно массыынам кэнними эмиэ магнит Москваға киирэн бараммын бэйэм били дьээбэлээн буруолаан көрдөөн тукун лох били маннык киһатаан оннук паппа кытыы бара турар эрээри 5-6 саастаах оҕо инник ханаа киирэр хаддара дьиибэ дьаһаным ник курдукуттан эти этэр де бу хахалар арый атыннык токкуйдулар дичи көтө хаджа массыына диэбитер хаддара ханааммын анаан ахтан аастым бэйэм оҕо ааспын диэбит истибиккитигэр махтал диэхэ наада да. Биһиэхэ илдьит кэллэ, аҕат иһитиннэриэххэ. Ол курдук тапталлаах уолбутун, сиэммитин Андрей Сивцеви 19 сааскын туол. Оннуттан билигин былааны биһиэхэ Болохтаан үгүс үгүскэ кубулуйбут дьон иһин биир манныгы истибэккэ тахва дьоннор баар буолуохтаахтар ол курдук сулустар тугу кэпсиилэрин истиэххэйин. Өргө иэйигит күүһүрүө. Оҕус бэлиэлээхтэр бэйэҕин харыстан доруобуйаҥ айгырыан сөп. Дьыалаҕа куолуга илии баттыыргар болҕомтолоох буол, тус олоҕуҥ уларыйарыгар бэлэмэ суоххун, көрүүгүн кэҥэт, ыраах айантан туттун, бардыгар сэрэхтээх буол. Игирэлэр, куһаҕан санаалаах дьон сабыдыалыгар киирэн биэриэххин сөп, онон туора дьоҥҥо эрэнимэ, бэйэҥ күүскэр итэҕэй. Дьиэ кэргэҥҥэр ил-эйэ, истиҥ сыһыан баар буолуо. Рак бэлиэлээхтэр, Олус элбэҕи эрэннэрэр, үгүс кыайыылаах-хотуулаах күн күүтэр. Туруоруммут сыалгын ситиһиэҥ, саҥа сыһыан, сонун, иэйии алыбар кустарыаҥ. Уу чугаһа уруу ырааҕа диэн өс хоһооно утары саҥарбат ордук. Кинилэр этэллэрин истэн кэбис. Кыыс бэлиэлээхтэр. Күнүҥ былаанын хото таарарыҥ ордук, саҥа эбээһинэстэниэҥ, кимтэн да көмө көрдөөмө диэн сулустар сүбэлииллэр. Үрдүк сололоохтор өйөбүллэрин кэтэһимэ, бэйэҥ кыаххар эрэн. Игин, мэлдьи, өйүүргэ бэлэм. Скорпион бэлиэлээхтэр. Күҥҥүн былааннаа, оччоҕуна эрэ үгүһү ситиһиэҥ. Сөптөөх былаан, бу ситиһии биир төрдө. Дьоһуннаах кэпсэтиилэр күтэллэр, олохтон туора турума, буола турарга көхтөөх кыттыыны ыл. Охчут бэлиэлээхтэр, инники эрэннэрбиккин барытын толор, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта сыһыаны чугас дьонуҥ дьиэ кэргэҥҥин тапталларыгар угуттанан күннээҕи сылааҕын умнуоҥ. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, үпкүн хаҥатар суолу толкуйдаа, чугас дьонуҥ доҕотторун көмөлөрүгэр мэлдьи эрэнимэ. Харчыны сөпкө туһана үөрэн, үлэҕэр үрдээһин күүтэр, онно сөптөөх быһаарыылар олук буолуохтара. Балыктар, көстөр кыһалҕалары чэпчэкитик ылын, санааҕын түһэримэ, сотору кэминэн барыта оннун булуо. Эрэнэр дьоҥҥун кытта алтыс, тус олоххор сыһыаннаах саамай хорсун санааларгын олоххо киллэр диэн сулустар сүбэлииллэр. Эн туох этигиний бэйэн аттан? Оҕус этим. Хас биэри айытым буола. Хас биэри айыта буола. Олох ойбер киирбэттэ. Оҕус, оҕус те. Оҕус. Оҕус оҕус эбит. Дьэ, дьэ оҕус эбит диye Ити курдук оттон көрөөччүлэрбит эһиги баҕалаах рубрикаҕытын көрөн аһардыгыт. Ануттан салгы хас биирдии киһи саха сиэринэн бэйэ-бэйэтин көссө түһээт даҕаны туох сонун, туох саҥа баарый диэн ыйытар үгэстээх. Онохоттон биһиги эмиэ эһиэхэ туох сонун баарын кылгастык кэпсиэхпит. Ол курдук Мин саҕалыам да. Россия Арктическай зонатыгар киирсэр урбаанньыттара страховой взностарын 75 бырыһыҥҥа тиийэ төгүннүнэхтэрин сөп. Субсидияны Уһук Илин сайдыытын корпорацията биэриэхтээх, субсидия ылыан баҕалаахтар Арктическай зона резиденэ буолалларын бигэргэтиэхтээхтэр, взностарын төлөөбүттэрин туһунан докумуону хайатар даҕаны ыытыахтаахтар эбит. Молодые профессионалы идэлээх сатабыл национальнай чемпионатыгар Саха сириттэн сүүстэн тын регионнарга кыттан будан уопуттаахтар, ыҥырыллыбыт менеджердэргэ дьарыктаннылар диэн координационный киин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Салгыы улаттан эмиэ биир механикпын интэриэһинэй сонун ол курдук Дьокуускайдааҕы көтөр фабриката 14 сыаҕын реконструкцията 14 сыаҕын реконструкциятын кэнниттэн арыйда. Сыах дьиэтэ 1978 сыллаахха тутуллубут 11 тыһыынча куурусса турбут эбит. Быйыл хапытальнай өрөмүөн кэннэ 5 680 куурусса турар кыахтаммыт. Бу 5 төгүл холор күүһүрдүбүттэр. Саҥа сыах 2020 сыл бүтүөр диэри 62 миллион сымыыты биэрэхтээх. Республика киинигэр сүрбэ алтыс нүөмэрдээх орто оскуолаҕа маҥнайгы В кылаас эбэҥки тылын уроктарын үөрэтэн саҕала. Билэрин ыытыахтаахтар. Ол курдук грамм куонкуруһун кыайыылаахтара ХИФУ аспираннара Прасковья Давыдова уонна Изабелла Баишева Германияҕа стажировкалана барыахтаахтар. Онотон Хотугу сулус оҕо киинин тутуу бырайыага оҕо эйгэтигэр бастыҥ тутуу бырайыага анал аат хаһайынан ааттанна. Наҕараадалааһын үөрүүлээх тэрээһинэ Москва куоракка балаҕан ыйын сүүрбэ ахсыс күнүгэр сэттис инфраструктурнай кэнгириэс пленарнай сессиятыгар ыытыллыаҕа. Кыттааччы уопсай ахсаана 1500 киһиэхэ тэҥнэһэр. Ол иһигэр былаас уорганнарын бэрэстэбиитэллэрэ, баан уонна тутуу тэрилтэлэрин салайааччылара тас уонна тас дойду экспертэрэ киирэллэр диэн иһитиннэрэллэр. Онно бүгүҥҥү күҥҥэ сонуннарбыт бу субу курдук буолаллар. Онно муллаанан билигин салҕыы бу биһи пипитин курдук биэрини быһа бу WhatsApp-ка бэйэ тылдьыккытын, сонуҥҥутун ыытан иһин биһи хайатар даҕаны үллэстиэхпит. Онон били хоһоон диэбит. Дьигинэн олох хайдар ханаабар бүгүн хоһоон ааҕа кэлбит этим бу маны маанымсыйа маанымсыйа эрээри бүгүн хоһоон аахтарбатыгыт. Биир да киһи биир да хоһоонун ыыппата. Онон буллааттан сөтүн көрөр булахына билигин кэрчик бириэмэ биһиэхэ олох хаалан турар. Оннуттан кыратык хатынар буллаҕына хайатар даҕаны хоһооҥҥутун ааҕан иһиннэриэхпит эбэтэр хассыҥааҥҥыга ыытыахпытын сөп. Ону манна илдьит кэлбит үтүө хассыарда ити мастер-класстарга туох диэн приложение диэтэ олус интэриэһиргээтим диэн биһиэхэ көрөөччүбүт ыытар. Скиллометр диэн ааттаах диэн эппитэ босхо сыһыарыыны хачайдаан ылыаххытын Android, iPhone тугунан Скиллометр диэн. Чуолаан английский. Онно киирэҥит эһиги суртуоххутун сөп, онно арааһынай били этэргэ дылы били эфиргэ көстүбэт түгэннэр эмиэ көстөллөхтөрүн сөп, онно киирэҥит биир балахатына киирэн көрүн диэн ыҥырабыт. Тыыннаах кадрдар. Онно то били холор эти артисттарга за кулисами диэн бар диэн, кудук биһиэхэ манна за кадром диэн кудук термин бар, ол ата биһиги мытытын олохпутун бу маннык курдук буолбатахпыт буолу баар арыйатыттар бу буолуна кимин өскөтүн интириэһиргиир буллаана да холоор онно киирэн көрүөхүтүн сөп. Онно таһынан оннаттан бу өскөтүн хоро дьонорго мин холобур бэйэбэр телевизорбэр туох туох МВК саха хоохап олох олох бу кэнниттэн хайы үлэбиттэн уһуллабын да хайыбыт диэ курдук холобур оннаттан киһи YouTube ханааллаах ди YouTubeка көрөр ди ол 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 кэннэ ол оннуна ол иһин буллаана эһиги YouTubeка эмиэ саҥа күнү көрүөххүтүн сөп. Саҥа күнү эрэ буолбакка, бу туох ба биһиги МВК саха таххар биэрилэри бартын көрүөххүтүн сөп. Оннук. Онуттан биһигини кытта куруук бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Бу кэнниттэн биһиги биэрибит кэнниттэн аҕыйах мүнүүтэ буолан баран тиэргэн биэрии тахсыаҕа. Бу биэриини биһиги көрөөччүлэрбит олус диэн сөбүлээтилэр. Онуттан бу сырыыга да бүгүн Петр Колоковскай дьэ ханнык кэрэ сэбэрэлээх тиэргэни көрөрүн оттон сиһилии көрүөхпүт. Осаран Петя хаябыт тиһэрдэр бу тиэргэн биэри аһыллыгытын арый маннык эттэммит курдук мин көрдөхпүнэ. Олох били ыаллар ыаллар үчүгэй били битэмин бэдин береллер диye кудута били ас бесселлер битэмин береллер. Аны били şu харахпынан көрө хатыгындаана бу Петя олох олох көсүбэппин онон өскөтүн Петя ситер буллаха диye кудута. Олат түгенни бардын тағыммыт. Түген табарыстыр ол кудугута бүгүн кимит манны кудуп болорунаттан хассын хаятар дааны көсүөкпүт онна бу инженерне бу эһини кытары бигге олохтара. Карина Семенова. Борислав Степанов. Көрсүөххэ Сидиэлээх күнэ. Папа.